Ego nivyo, tuhejeje kugisha inama abaserukira ibihugu byabo ngaha mu Burundi n'amashirahamwe mpuzamakungu ari ngaha mu Burundi. Twabasiguriye rero ingene ko amahoro asasagaye mu gihugu cose Burundi, ko mu vya politike twabasiguriye yuko wa mugwi ujejwe ibiganiro rw'Abarundi uri mu guheza icegeranyo. Mwarabonye yuko umuhuza Mukapa aheruka ngaha. Ivyo vyose bikazofasha mu hinyanyurwa yo gushiraho ibwizwa shingiro ritarimo akanenge, bituvuye ku bikorwa canke ku vyo tuba twumvise ku migwi itandukanye y'Abarundi. Twifuza yuko haba ibwizwa shingiro Abarundi bahuriye ko ryubaka, kuko hariho ibiri mu masezerano canke mu bwizwa shingiro riheruka vyataye igihe, tutegerezwa gushirako mu gihe ca none. Abaserukira ibihugu vyabo ngaha mu Burundi, twababwiye yuko baje barungitswe n'ibihugu vyabo kugira ngo baserukire ibihugu vyabo kuri leta y'u Burundi. Ni ukuvuga rero abo rero bafise uruhara ntangere yuko bakurikiza ivyo leta ibabwiye, kuko muri bo hari abaca bavuga ngo leta ntiyemewe. Ntitumva rero ingene bovuga ngo leta ntiyemewe cyangwa umukuru w'igihugu ntiyemewe, mu gushika uja gushikiriza ikete rikugena ari urishikiriza. Ibyo twabyumvikanye ngaha, kandi ko bagiye gukora uko bishoboye kose kugira ngo ivyabaye tubivemwo, tuje mu nzira yo kubaka imigenderanire myiza yari isanzwe iriho hagati y'ivyo bihugu vyose. Twarabaciye ku mayange yuko birababaje ko mbere nabajije abaserukira ibihugu vya Buraya ati: "Mbega mumbwira igituma mushobora guhemba abasoda bandi, mukareka guhemba Abarundi bari muri Somalia?" Icyo kibazo ntibaronse inyishu batwishura, mugabo n'ubu turacakibaza. Kandi tukaba twababwiye yuko bohemba abasirikare bacu bivanye n'amasezerano twagiraniye. Atari uko, mu minsi mikeyi turatahukana abasirikare bacu, kuko bamaze amezi 11 ari leta ibafata mu mugongo, ari leta itanga ibikoresho byose. Mbe twari nibajije: mbega kubera iki tumaze imyaka 10 muri Somalia? Iyo myaka 10 byarananiranye ko dushinga igisoda gikwiye ca Somalia, byarananiye ko dushinga igipolisi gikwiye ca Somalia, kugira ngo umutekano w'Abanyesomaliya ucungerwe n'Abanyesomaliya. Ivyo rero byose babuze inyishu batubwira, mugabo tukifuza yuko mu minsi iza tuzotanga, leta izotanga inyishu imaze kuronka urwandiko rw'ishirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika, kuko niho twagiranye amasezerano. Twaciye tuva ngaha tuja gusangira kwivuna umusase mu kanyamuneza ntangere. Turabemera yuko umutekano ukwiye kandi ku mpande zose z'igihugu hacungerewe bikwiye. Mbere mu minsi iza tugiye kugwiza abajejwe umutekano mu gisagara ca Bujumbura, kugira ngo ntihagire n'agakacira, hanyuma bagire iminsi mikuru neza ata wanja wangura, Abarundi bose mbere n'abanyamahanga bari ngaha. Twababwiye rero ko bafashe ingendo zo kuja mu gihugu hagati, ko babanza kubwira umushikiranganji bakukira, umushikiranganji bakukira nawe akabimenyesha abajejwe intwaro, kugira ngo ntihabe amasanganya ashobora gushika, kuko niwabo niko bigira. Nta mushikiranganji, nta mu ambasaderi w'igihugu cy'u Burundi mu Bufaransa cyangwa mu Budagi ashobora kugira ivyo ashaka nk'ivyo bagira ngaha. Nico gituma kujya abacu bagigwa iwabo, nabo nyene bakwiye kugenda bakurikije amategeko leta ibahaye.